Mei tuang stand hei tina dui mai the. Phu gay mak khe. Gaymei lu guang the. Reyliang tap tapmei khou aniu ta damcloumei kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kazaeng thu sei pangu tangmei volleyball knockout tournament organized by Riangpang Youth Development Organization tuang tournament khang tingmik nei gaymei tiilou the. Kumna kanei swmei khou thei khou dungc bammei, dais khou dungc bammei aniu tuang special invitees, phuamling tuang kapi kaga swmei, nam tuang chairman, village authority members, khatni baihmei tuang kataw aniu tuang nam gaeng thu ruina tali palup khang twna guang bam baihmei youth guay tuang president, secretary, khatni Riangpang Youth Development Organization tuang president, secretary, khatni guang bam gaymei pui nei swmei, swanrei panrian swmei, pupouc swmei kaguay ta kaneimei khou swna thuanc ku e. Sei hei chief guest khang Shri Napoleon Rongmei, Divisional Forest Officer, MFS, Noney Forest Division ta kawlou twna kamei ha guang thu guang ni hak tuang the. Tiki kataanv sinmei twmei khou sei ha katuang senior officer guay, karuh khou dai tap tapmei Principal Chief Conservator, khatni baihmei DFO azuh ha, sei tuang aniu tuang National Highway tuang kataw ha, compensation tuang luan khou, khatni baihmei tuang kataw ha, sang double lane tuang luan khou ha kadai swna meeting puni, video conference sw puni, khwang ruh khou khou puni tw twna kamei ha pani hak tu pan bam tuang da the. Dara nai tu ruina Imphal tu ruina anu tat chamna khou ha pat khang twmei khou tu kha tuang the, tiki katuang ta emergency swmei na mei tuang nai twna pat tang ngam ma tuang the. Mi zaeng ta meic guay na ruina kuaklou pung e twmei ni lwm gay e. Kuak ni kuakloumei sw diu. Kumna ai hei kakhin swna guang tuang the. Aram Riangpangmei lu ganv the. Gaengmei kai lu ganv the. Meic ram kumna ni kakhan bam tuang the. Meic baihmei nam khou tei khang du tuang e, ta patlang ni tuang the tiki meic poumei maek guay ta ni zauc zut ni twna pat twna kai mak khe dai twna pat tuang the. Kumna program kaeng mak khang twna na chumna pat tuang la the. Tiki dingthaulou tuang thena abiak thu rui katinakmei tuang latsa sina nang anu guay suggest sw karina bam khang kage nai bung the twmei tuang ha latkaeng khat kaneina sin salou ni the. Kumna sei tuang Riangpang Youth Development Organization ruina how du lana importance of game and sport tali plupmei tuang nthuk thukmei ta thay lana sei anu Riangpang circle khou bammei khatni Nungba area khou bammei kaguay ta youth guay talent naimei guay ta kaw kaduai lagina kanu guay tuang talent explore sw kanu khang platform tiilou twna guang bam gaymei guay ha mpeyna gaymei khatni abiak thu rui tei thuanc kumei ndauh e. Kalam khou thu nang anu tuang kandih hei kataw hei latrik nchammei na rui khatni lau ta lau ruaimei na ruina lungc nuh makpui zaeng khou ruina kataw ha game and sport khou ha kandih baih thu khatni kandih daih thu ha thuk thukna laa lagina mei ha laa guang the. Kataw ha aniu guay Imphal khou na sini ntaimei tuang society khou na sini zauc pi ganv khou ha game and sport ha thuk akna mahei masing chammei suang swna kanu guay laa thuk lagina kanu ha game and sport khou lung guna tang kei kan e. Kum tabui zaeng khou ruina kataw hei maansei saengmei daihmei in the field of game and sport tali palumhmei khou kasa pat lana lungc bam e. Aniu rui thay e, aniu tuang aniu ruina thay e, Mary Kom ha ntumei pui e. Kamei ha MP sw bammei ha exam tha pat tuang e. Kamei ha election khou ding lakina kamei ha MP sw tuang e. Tiki kamei tabui khou ruina kamei MP sw tow tuang tu thei, her excellencies in sport. tali palummei khou ha susui tabui zaeng ruina Member of Parliament kandih kasiamhmei tuang government tuang representative akhat sw lakina Rajya Sabha khou kamei tungcna Manipur khang, aniu guay tuang state khang khatni youth khang khatni ntumei guay tuang women empowerment khang daina taanv tat loumei pui khat swna bam khwan e. Aniu rui thay e, Mirabai Chanu twna theikum Olympic khou ta silver medal phang kamei pui ta taw ha crorepati ta the. State government rui crore khat tii kan the. Central government ruina crore padeih pungu tii kan the. Additional Superintendent of Police phang kan the. Kummei tu nang aniu guay ni nthukna game and sport ha la bam thuak e tu tuang e. ABC ncham bammei sina, graduation guangmei sina, kummei thei UPSC exam thamei sina, IPS exam paymei sina, MPSC exam thana qualify sw bam sina, game and sport khou lung gutna tali tabui zaeng ruina, sailuan silver medal phang kamei, Olympic khou ta zauc phamei phang kamei thu kataw ha state government, aniu tuang Chief Minister Narendra makmei N Biren Singh ruina kakhang post gaymei khat additional SP tii kan e. Kum kan e thu tu nang aniu guay seng khou bammei guay ziphi bammei hei lan the. Tali palukmei ha thukna nang aniu khou aniu hei laalou khang kage nai e. Tiki nang aniu seng khou lungc bammei guay ha kummei zaeng khou game and sport khou halunglou mak tuang cho twbi ganv khou nang aniu guay kalam ta phu diangna phu khang kage nai. Aniu guay tuang society khou thu latrik nchammei na, kummei thei lau taanvmei na, mei tuang option kaneina khou na nang aniu lung e na. Alau guay class 6, 7, 8 ganv phay pat, tuna phay pat twmei ganv khou, karana katuang talent phu patmei ganv khou, latrik tuang pang school kuzi, tiki katuang talent khat kaphu ramh kahakmei khat tu nai twmei ta nang aniu puipu ruina kummei thei kasai kakaina guay ruina mei ta nang aniu guay thaylou mak ruina, puay ai school kuzi the, pangmei budu twna, nung puipu thu, nang school kuzimei lam khou tabui cho twna thanmei na, ai school kuzi the, kamei latrik pang twna school kuzi tuang e na. Kummei ta kakhang heimei ramh khat tu nai khwang e twmei ta nang aniu phulou dat mak tuang. Ma ai school kuzi the, pa school kuzi the tw ra the. School kuzi tu lau ta nina the twna sa e na. School kumei le lau ka kumna ka aniu option louna lung mak khwan e aniu tuang society ha. Tiki mei tu kumlou mak khang e. School kumei na rui mei hei tuang e. James Howell tuang proverb khou kumna sa e, All work but no play makes a Jack a dull boy, twna sa e. Tali palukmei ha nang aniu khang mpeyna kage nai tuang de na. Tiki nang aniu guay ruina tali palukmei ta nang aniu guay ruina laa laalou tuang. Aniu guay tali palukmei ta entertainment khang na, entertainment purpose khang na, bam si khou bam gay khang na kumna nang aniu guay laana sw guang e na, aniu tuang society khou professional sw ni twmei tuang chwn mak tuang. Kummei thu kaganv swmei khang na de, mei tuang ram tali paluk khang na thu. Lou khwan zaeng, tingzin zaeng, bam si khou tai mak khou, volley sana lou, football khou sui lou twmei thu, mei pum khang kana bam sin thu, nang aniu guay tuang career mak e thu tun sa de tw tuang e. Guang bammei mei youth guay sa bammei ai de ni the the. Tiki nang aniu guay ha lungding khat la khou, tali palukmei khou nang interest nai sang e the the, nang tuang vision na khat nai la kina, nang tuang career kasiam khang, nang tagunmei twn tu nang tuang professional swna ki tagut khang kum kan e tu the ta suaimei na aniu ngam pan the. Kata aniu sing bammei twna guay ngai guay ha, lau ta lau guay guang, aniu guay tuang location na sa mak tatpui ganv khou pakmei ganv tuang nai twpui ganv khou nang aniu guay tu fit sw dina, physical fit sw dina. Mary Kom ta kaw guangna khou aram riang paeng khou twna kaphum gay mai na tidiangna bu khou ngam kan din si kanuayna bu khou arammei twna rui. Tiki nang aniu ha platform phu pat thay mak tuang. Mei tuang platform ta nang aniu phu tat mak tuang. Resources ta taban pailou bam the na, aniu tuang area khou. Anung tuang society khou tei nang anu guay rui na tat pat laki na, mei tuang platform khou ta nang anu kazauh khou na, nang anu phumei tuang. Kum khou rui e, kum thena kadai swna puipu guay, na guay tuang ha, latrik nchammei na rui na ramh sw ngam e. Kataw ha BA, MA phey sap zu the ne, charynmei tuang nai the ne. Officer, kataw ha anu guay tuang khou sa bi ganv khou, Nungba Kendra khou sa bi ganv khou, Noney District khou sa bi ganv khou, phey khat sin pa pang mai na. BA thu singru singsui nai bam tuang ni, MA thu singru singsui nai bam tuang. Latrik cham, tam cham, la, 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 ting nungan sa. Kai nganvmei private oja na swna, khou sw taw e the gay the tu the ne, anu tuang. Anu tuang latrik ram sam, nang anu guay tuang ram tat ha. Bam makmei arau kai samei la khat na na. Chau, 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 chau mo sot. Rammei la le na, holem de la, tara ni. Mei zay han nai e. Kumna tali pulumhmei khou twna nang anu guay important swlou laki na. Tali pulumhmei hei tabui gay bo tabui ganv khou qualification mei, class 10 pass swmei tu tu mei bam khou boxing diang nuhmei, diang nuhmei twmei tuang mei. Football tali World Cup khou na kasui khang na BA laimei ti nuhmei twmei tuang mei. A thay ni tali nuh, B thay ni tali nuh, kat thay mak ni tali nuh tuang game khou ha race mak ge, classification kat sin mak ge. Nang khungsaimei de nang sana nuhmei twmei tuang ni mei, nang tazuangmei de sana nuhmei pi tuang ni mei. Game ha gayliangmei tuang religion akhat, mei tuang na kaduai nuhmei tuang platform akhat mei kandih khou ha nai na. Kum tani Nelson Mandela rui salou e, "Sport has the power to change the world. It has the power to inspire. It has the power to give a hope to the despair." Game and sport khou ha kat sin khak langmei tuang mei na. Mei khou nang anu guay ha excellence sw ta game and sport khou ha mei kandih ni tikalai ngam puni. Kataw Mary Kom kummei ha ram riak tang nai bi ganv khou ha, nang anu tuang society ha dai thaumei bu puni, phuamling dai thaumei bu puni, changpum dai thaumei bu puni, kaisam gay puni, anu guay tuang economic status increase sw ku puni, heikumna lung puni tu tuang e. Investment raw laki na earning gay kha tu tuang e game and sport khou ha gaymei twmei khou. Investment tu training tingkum ru sui tat tuangmei na game khou thu nang qualify sw tei bu khat training sw ra Olympic ta rap nung dina. Tiki nang anu guay latrik nchammei thu BA luaimei tuang MA, MA luaimei tuang UPSC exam tha sa da swna, lak ru lak sui kai laki na tingna tha da di se. How tu san sina pai ma da di se. Kummei tu sa ta tu. Latrik khou interest naimei rui na, latrik khou interest naimei khou ta, tat chuina tat tho officer sw sw tho. Tiki ai mo sw ngam plak dai twmei thu. Ai rui kakhanmei thu. Game and sport khou involve sw khou. Kumna khammei khou ha, anu khou suaimei twmei ha, proper platform mak tuang. Tali ni sang ground ma tu tali nuh ma tuang ni. Pulum ni sang kabam ma tu sw nuh ma tuang. Chaksang khou badminton bai ba nuh ma tuang ni. Kum thena anu khang tali pulummei tuang platform kaimei nang anu khou ge nai. Youth guay demand sw ge nai mi ha. Rav poupei guay tu tabui chu liaumei guay tuang taanv de tu nung de. Tiki nang anu guay kataw kha thay howmei sina the. Kataw tuang youth khang kage naimei ta tiiluai ta ta. Niau nang anu tuang society ha gay mbu na dungc puni na. Kummei zaeng khou na ram nung ran tu ni tingkum kathumh padeih na de. Ground naimei nang kha kai kai ma khou volley tap nung de. Tiki thu nang anu guay tuang sei chief guest ang kawlou twna guang ngam makmei pu rui na, kamei rui na talouna ground international tuang football tuang field tuang size a talouna taw a Nungnang Circle Youth Organization twmei tuang nam kang ru bu tuang segment akhat, circle akhat tuang tournament ha tingkum pum laengna team chui chui tamru ru guangna tali pulop lu e. Kumna game and sport tuang luan khou ni taw ha mpeyna development ha kumna ram Nungnang segment khou ni circle khou ni heikumna sw bam e. Heikumna Abiak thu ruina katulou nimei thu, aram Riangpang circle tuang ni, heikumhmei tuang platform youth guay khang kasiam la kina. Taanc thaulou khang kage nai pung e twna khan e. Kumna, akaipouc guang tang ni thu gay sw ni nung e, sei chief guest sa. Ai rui kakhan bammei, sa sa rapmei khan nai, nu tuang kamei, taw tuang organizing committee guay khang ni, aram Riangpangmei youth guay tuang president secretary guay, sa ni bammei ta. Kumna sa pung e twmei kakhan guaymei tu kumna sa chang e. Memorandum ni kasiamlou bammei tu e. Mei khou ta, mei tuang finishing khang ta nai pung ti de na, anai ni pri rana sa bam tuang the. Mei khou ta nang swlou khang tu kage nai the sa twna kamei khou ni sa, gu zauc, azu tu ai kaimei chu. Zauc khou sw nuhmei tuang nai the tu, swlou the cho. Kaipouc ni kumna gaymei tuang response khat tiilou e. Kumna, aram guay tuang kage, memorandum submit swlou tan kan e tu ta tu, nai khat kakum kaganv gay khou nang nu ni panna, katuang office khou gu la kini ariuna, nang anu guay tuang grievances, nang anu rui nang swlou ngam makmei, sw ngam makmei sw ni sina, sw thui makmei ni. Hei guay ta nang nu ni mpoulouna, nang nu tuang ryanra ta poulou the. Suai mana swlou pung e twmei ni lum gay e, kumna biak thu rui ni, ge naimei ta kakhou ni, ai ni, nang nu guay biak khou ai ni support swna salou puni, kumna mei tuang na nai khat dungc cham la kina kage naimei ta, laa cham khou twmei biak thu rui nang khammei khou kati pui tuang the, thuanc khou the. Hello. Thank you so much, sir, for your Latna sana, dungc gay ta tuni nungai cham lak khe, ai ra mu tan si. Meic now lu sin, mara ra phungc mu lu twna ni, la gay bam nung de. Kumna, aniu tuang Riangpang Youth Development Organization tuang, sai tuang, kamung tuang president le secretary bammei tu tuang nai, sa Napoleon ruina tiiloumei tuang, aniu tuang chief guest tuang, se tip katiilou bammei, mei ha, hamlalou the atuang khou ruina luaimei sw ni the. Once again, thank you so much for your